адӕммӕ бирӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ ис. Рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нӕм джы абоны онг сырхӕццӕ, уыдонӕй кӕд цыдӕртӕ рухоты баззадысты, уӕддӕр сӕ ӕххӕст кӕнӕм. Фӕлӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕм ӕгъдӕуттӕй абоны онг сырхӕццӕ, уыдонӕй уазӕг исыны ӕгъдау, уазӕгыл бацин кӕныны хъуыддаджы ивд кӕй ницы баййӕфта. Ирон адӕймаг йӕхи сух ныууадзджын, Фӕлӕ йӕ уазӕджы хъыджы ницӕмӕй басӕлджын, йӕ фӕстаг къӕбӕр дӕр ын нӕ бавгъау кӕнджын, ӕгӕрыстӕмӕй уазӕг йӕ туджджын куы уа, уӕддӕр. Ӕппӕт ахӕм миниуджытӕ дзурӕг сты ирон адӕймаджы уазӕгуарзондзинадыл. Нӕ абоны алӕвӕрды зӕрдсӕвджын ирон адӕммӕ уазӕг райсыны ӕгъдауыл. Ныхас адӕмыхаттыл куы фӕцӕуы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иунӕг наци дӕр ахӕм нӕй, кӕцы йӕ адӕмы нӕ уарзы, йӕ адӕмӕн нӕ аргъ кӕны ӕмӕ йӕ адӕмыл нӕ хъуыды кӕны. Не гъдӕуттӕй абоны бон дӕр хъуамӕ сӕрыстыр уӕм, мӕ уыдонӕй иу у уазӕг райсын, уазӕгыл сымбӕлын. Ирон адӕмӕн сӕ ахаст уазӕгмӕ, сӕгалон лӕгмӕ, лӕджы сымбӕлдмӕ цахӕм уыди, уый иууыл хуыздӕр хъахъхъӕдгонд ӕрцыдис нӕ ӕмбисӕндты. Уыцы ӕмбисӕндты бӕлвырдӕй зыны, нӕ адӕм рагӕй фӕстӕмӕ дӕр уазӕгыл зӕрдийы кӕй уыдысты. Уазӕджы сымбӕлдыл кӕддӕриддӕр стыр цин кӕй кодтой. Хуымӕтӕджы дзырдтӕй нӕ, фӕлӕ-иу уазӕгыл ӕмбӕлдысты кӕддӕриддӕр ахӕм дзырдтимӕ. Уый ӕмбисонды хуызӕнӕй баззади. Уазӕг Хуыцауы уазӕг. Фарн уӕ хӕдзары. Фарнӕйдзаг у. Тыхсын дӕ кӕнын, фӕлӕ баххуыс кӕн дӕ хорзӕхӕй. Уый тыххӕй ма тыхс. Зӕгъ-ма, цы дыл ӕрцыдис? Мӕ фӕдыл фӕдисонтӕ ралӕбурдтой. Куы мӕ ӕрцахсой, уӕд мӕ амардзысты. Бамбӕхст мӕ де уазӕг. Уазӕг, Хуыцауы уазӕг. Мидӕмӕ. Алы адӕм дӕр, стӕй ирон адӕм сӕхӕдӕг дӕр алы лӕджимӕ, алы уазӕджы Хуыцауимӕ кӕм барстаиккой. Фӕлӕ алкӕй дӕр фӕндыдис, кӕс-ма ирон ӕмбисонд ахӕм и, дӕ фыдгулӕн йӕ уазӕг дӕр адӕмы хуызӕн ма уӕд. Кӕдзӕры хъӕу ирон адӕм уазӕгыл зӕрдӕ уыдысты, фӕлӕ кӕддӕриддӕр бӕллыдысты, цӕмӕй уыцы уазӕг уа цы. Йӕхӕдӕг ӕгъдауджын, уӕздан, ӕфсармджын, лӕгаулӕг кӕй хонӕм, хӕуи. Нӕ историон зарджыты баззади Берозты Тотыраз Тырсиаг. Мӕ йӕ мӕгуырдзинадӕй Тырсийӕ фӕлыгъди сабитӕ ӕмӕ Заманхъулмӕ ныццыди мӕ бафарста сывӕллӕтты уынджы чи хъазыди, уыдон. Лӕгаулӕг уӕм кӕй хонынц. Мӕ лӕгаулӕгыл та нымад цыдис йӕ уазӕг кадимӕ чи иста, йӕ уазӕджы йӕ къӕсӕрӕй чи нӕ здӕхта, ахӕм. Йемӕ йын уыдон дӕр ахӕм дзуапп радтой. Хъуысай, зӕгъгӕ, Хъуысаты нырма уый йӕ уазӕгы гадӕй йӕ къӕсӕрӕй никуы аздӕхта. Ӕмӕ Тотрадз дӕр уыдонмӕ ӕрфысым кодта, ме цӕг дӕр райста. Уазӕг нӕртон лӕгмӕ цӕуы. Кӕй хъӕуы, Нартӕ хорз чи зоны, уыдон ӕмбардзысты, фӕлӕ Нарты рӕстмӕ чи нӕ зоны, уыдон ам нӕртон хонынц рӕдауы нысаниуӕгы. Зӕрдӕйы хъарм ӕмӕ циндзинад куы нӕ уа, уазӕгӕн йӕ фарсыл нӕ хӕцы. Иууыл ӕххӕстдӕр адӕймагыл ирон адӕм нымадтой нӕртон лӕгы, ома Нартыл банымайӕн кӕй и. Ӕмӕ Къоста йӕхӕдӕг дӕр куы зӕгъы, рагон нӕртон лӕгау зарын куы зонин, ам сӕхимӕ кӕрдзын лыппындӕр дзырд нӕ цӕуы. Нартау мӕ хъӕлӕс дардмӕ куы хъуысит, уыйбӕрц хъару мӕм куы уаид, уӕд дунеты иууыл мӕхимӕ ӕрхонин ӕмӕ сын радзурин зӕрдӕйы маст. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр Цавӕртӕ сӕ самыдтой, уымӕй уазӕг райсынмӕ кӕддӕриддӕр уыдысты цӕттӕ. Уый дзурӕг у иу стыр хъуыддаг. Цыфӕнды уавӕрты цардысты, цыфӕнды мӕгуыр уыдысты, уӕддӕр сын уыди уазӕгдон. Ӕфснайд хӕдзар уыди, фыссынц ӕй Къостайӕн дӕрӕй. Йӕ рудзгуытӕ хурырдӕм, Хуыссӕнтӕ дзы уыди, еры сынтӕджытӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, сӕхиӕттӕ уыдаиккой хъӕдын сынтӕджытӕ. Уыди дзы арынг, мигӕнӕнтӕ. Уыцы арынг, кӕй зӕгъын хъӕуы, цалынмӕ тастедтӕ фӕзынди, уӕдмӕ уазӕг дон ӕвӕрд уазӕг хъуамӕ йӕ къухтӕ рыхсамӕн дӕр. Уымӕ уазӕджы фыццаг ӕрбацыдӕй цы хъӕуы, хъӕуы дон. Уыцы уазӕгдоны гӕрзтӕ ӕмӕ йыл фыцынц афтӕ ӕмӕ йӕ дуӕрттӕ ӕхгӕд никуыд сты. Уый хъуамӕ гом уа ӕмӕ кӕддӕриддӕр уазӕгмӕ цӕттӕйӕ цӕттӕ лӕууа. Фысым уазӕджы нӕ фӕрсы хабӕрттӕй, цалынмӕ йын къӕбӕр бахӕрын кӕна. Уымӕн ӕмӕ уыцы уазӕг йӕ бон у мӕ Уадз зыбыттаджы ххормаг, уыцы азӕгмӕ чи зоны, тыххӕй баирвӕзт уыцы хӕдзармӕ, йӕ бон нал у. Ме руй дӕ фӕрсынтыл куы схӕцай, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕу аив. Мад ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр практикӕйы федтой, мӕ баззад иу аргъауы. Хӕдзар уыди уазӕг, Мӕ суеди сӕ къухы хӕумӕ бацин кодтой, ӕрывӕрдтой ӕхсырмӕ нартхоры кӕрдзын. Ӕмӕ уазӕг куы хордта дӕ фысым бафарста, цал ӕфсымӕр дам стут? Мӕ уазӕгӕн уыцы рӕстӕджы йӕ хъуыры цъади хъӕбӕр фӕсагъдис, йӕ цӕсты сыг акалди ӕмӕ сфӕрӕзта дзурын, кӕд ма сфервӕзон, уӕд ӕртӕ. Хӕуыл дзурӕг у, ӕмӕ хӕрды рӕстӕджы нӕй фӕрсӕн, хӕрды рӕстӕджы нӕй дзурӕн. Уый абоны бон дӕр ныййарджытӕ хъахъхъӕнынц сывӕллон хӕрды ӕрбадти, уӕд хъуамӕ хӕргӕ кӕна, бирӕ сывӕллон чиныг дӕр кӕсы мӕн дӕр та. Уазӕгӕн дӕр ма къӕбӕр бахӕрын кӕ, стӕй йӕ уый фӕстӕ та хабӕрттӕй бафӕрс. Ӕрӕджиау-иу фысым Бирӕ ныхӕсты фӕстӕ дӕр-иу фысым афтӕ бакодта нӕ уазӕг, ӕнӕ хабарӕй не сымбӕлдаис ӕнӕ хъуыддагӕй. Уыцы уазджытӕ алыгъуызӕттӕ уыдысты, уыцы уазджытыл дӕр алыгъуызӕттӕ ӕмбӕлдысты. Иунӕгӕй йӕхи къахӕй фӕндаггон куы рбахо, уӕд уымӕн йӕ уавӕр ӕндӕр уыдис. Но адӕм, хӕххон адӕм куы систы, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыгъуызон уавӕрты хаудтой кӕрӕдзимӕ. Хӕхбӕсты сӕм офтӕ арӕх уазджытӕ-иу не фтыдис ӕмӕ-иу сӕм уазӕг куы ӕрбацыдис, уӕд ӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фысымтӕй ӕз бусиуӕй кодтой. Хъӕубӕстӕм-иу уазӕг куы ӕрбахаудис, уӕд алы къабӕзтаг дӕр йӕ хӕсыл нымадта, цӕмӕй уазӕджы йӕхимӕ бахона ӕмӕ сбусӕй кӕна, фӕминас ын кӕна. Стӕй ма-иу уазӕг фӕстӕмӕ куы здӕхтис, уӕд ын ӕнӕмӕнгхъуыддаг уыдис ӕмӕ йын йемӕ йын хуынтӕ дӕр нывӕрдтаиккой. Сӕрмагондӕй-иу фынгыл бадгӕйӕ уазӕгӕн бадардтой уаз-уазӕггаг кӕд-иу сӕлдӕрӕй уыдысты, уӕд-иу сын сегасӕн дӕр уазӕггӕгтӕ бадардтой. Гъемӕ бирӕтӕ абон дӕр нӕ зонынц, зӕгъгӕ, нуазӕнмӕ уазӕггӕтон кӕстӕрӕг сӕнӕхицӕн кӕнсгӕ Уазӕггаг-иу дардтой ӕрмӕстдӕр уазджытӕн. Уазӕггаг нуазӕн ӕмӕ кӕстӕрӕгтӕ уыдон рахӕлнымад нӕ цӕуынц. Уазӕггаг дӕр-иу дӕлӕ мидӕмӕ ӕрбахтой ӕмӕ кӕстӕрӕгтӕ дӕр дӕлӕ мидӕмӕ ӕрбахтой. Гъема уазӕггаг ӕмӕ кӕстӕраг мидӕг ис, ӕгъдӕутты мидӕг ис ахӕм хицӕндзинадмӕ. Мӕнӕ гуфтӕ куд агурӕдӕн косой, уӕд уым фыццаг ракуывды фӕстӕ хистӕр фӕзӕгъы, кӕстӕртӕ рӕгъмӕ мидӕмӕ базут. Мӕ уый нысан кӕны къуымӕ баззай мидӕмӕ кӕстӕйрӕгтӕ, залӕй устолтырдӕм косой. Уӕд уым та хистӕр фӕзӕгъы, рӕгъмӕ мидӕмӕ базут. Кӕд уый та нысан кӕны, цӕмӕй уазӕггӕгтӕ мидӕмӕ базой, уымӕ алы куымӕ дӕр, алы хъӕуы дӕр сосдӕрбӕрц сӕхицӕн кӕнынц асыгъдӕттӕ. Мох бодзоты гыццыл къӕлли дӕс хӕзӕрфылдӕджы никуы уыди, фӕлӕ фыццаг уыдыстӕм мохмӕ иу уазджытӕй куы сыстуӕд, уӕд нӕмӕнгӕй мӕ фыд йӕ размӕ рахызти къуымӕй ракува нозӕн бадавӕны йӕ арвыста. Уазӕг суазӕг уыди, сӕ бон цы уыди, хӕумӕй. Кусарт кӕн йӕ бон кӕмӕн уыди, кусартӕй. Еныр уыцы кусарт тыххӕй дӕр ныхас баззад, ахӕм уазӕгӕй йемӕ нахӕссӕни, бинонтӕ зайы, фӕлӕ йӕ кад йӕ кад дардыл уыди. Уыцы уазӕгы тыххӕй ӕфсинмӕ кӕддӕриддӕр уыди вӕрд ӕрдӕг авгарахъ, иу цыхт, ссад, хахӕм ныхасимӕ уӕд та нӕм чи рбахаудта, уыцы чи рбахауд уыди уазӕг. Абон ныхӕстӕ баззади, раздӕр адӕм нуӕзтӕн тыхджын дыстӕн, уыдон гӕды ныхӕстӕ сты, раздӕр адӕмӕн нуӕзт нӕ уыди, кӕрдзыны фаг дӕр сӕ хойраг нӕ куымдта, ӕмӕ-иу лӕг зыдта усмӕ ӕрдӕг авгарахъ ӕмбӕхсти. Мӕ-иу бӕллыди исчи куы сымбӕлид уазӕг, ома ме уазӕг иунӕгӕй нӕ баназдзӕн ӕмӕ дзы фысыммӕ дӕр хаудзӕни. Йе ркусарты тыххӕй дӕр, нуӕзты тыххӕй дӕр баззади ӕмбисонд. Фысым уазӕджы руаджы фӕцӕл кӕны. Уазӕгӕн иу кӕрдзын ракодта ус. Сывӕллон йӕхи бакъултӕ кодта, мӕ мад дзуры, уазӕг йӕ уӕлдай ныууадздзӕни, ӕмӕ уый та ды бахӕрдзынӕ. Сывӕллон сбадт мӕ уазӕджы дзыхмӕ кӕсы. Кӕс-ма, ам дӕр уазӕг ӕвдыст цӕуы нӕ уӕзданӕй. Хӕры, хӕры мӕ фӕстаг кӕрдих куы систа хӕбизынӕн, уӕд сывӕллон нырдиаг ласта мӕ мадмӕ хъӕр кӕны, фӕхӕр йӕ гыцци. Канд мӕгуырдзинадыл дзурӕг нӕу, фӕлӕ уазӕджы нӕуӕздандзинадыл сывӕллон дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы мӕ зиу къӕбӕр род цы рцыди. Стойте! Что вы как волки набросились? Стойте! Уазӕг иу хсӕв уазӕг вӕййы. Ӕмӕ хаусы хсӕв раттын сӕ тых уазӕгмӕ. Йе бон уымӕ уыцы уазӕг стӕй иу къуыри баззайӕм, кӕрӕмит ныууарыди, зӕйтӕй ацӕуӕн нӕ уыди дӕр. Уӕд дыккаг изӕр, дыккаг ӕхсӕв уазӕгӕн ног фынгтӕ нал бинонтӕн цы хсӕвӕр уазӕг дӕр лӕууы хауыл. Йер ма дарддӕр кӕд баззади цӕуӕн нӕй. Уӕд уыцы уазӕг дӕр зӕсгом нӕу бинонтӕм кӕсы ӕмӕ сын ӕххуыс кӕны хӕдзары зылдтыты. Кӕм донмӕ фӕндаг акӕнын хъӕуы, кӕм суг ӕрсӕттын хъӕуы, кӕм цӕуылдӕр схӕцын хъӕуы ӕмӕ уазӕг дӕр фысымтӕн ӕххуыс кӕны. Фысым ахаст кӕддӕриддӕр уазӕгмӕ уазӕгмӕ уӕздан уыдис. Уӕздан уыдис. Фӕлӕ уыцы уӕздандзинад домдтой уазӕгӕн йӕхицӕй дӕр. Ерын уазӕг кадджын кӕй уыдис, уый дзурӕг уыдол, ӕмӕ фысым йӕ уазӕджы, зӕгъӕм, ӕрбахаудта уазӕг, мартӕ кӕцыдӕр хӕдзарӕн та сӕ туджджын у. Фысым йӕ уазӕджы сӕр йӕ сӕр мӕлӕтмӕ лӕвӕрдта, фӕлӕ йӕ туджджыны хъахъхъӕдта. Раздӕр цармӕ схиз. Уым къуымы хъӕмпӕмбӕхст дӕхи. Мӕ хӕдзар дӕ ничи бафхӕрдзӕн, ӕдас у. Уыцы хъуыддӕгтӕ бирӕ уый дӕр фыссы Гӕдиаты Секъа йӕ радзырд Хъудабырджыты куыд бахаудтой ӕрхъулайы мӕм дӕр мӕ фысым йӕ уазджыты нӕ радта ӕмӕ Сыбырмӕ фесӕфтой. Йӕ уазджыты чи айкодта, уыдон та кодтой хъоды. Уый фидис кодтой мӕ ирон адӕм фидисӕн нӕ фӕрӕзтой. Мӕ Хуыцау бахизӕд, мӕ ахӕм фидиссаджы ном хӕдзарыл ысбада. Искӕй кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ис ахӕм нацитӕ, мӕ уазӕджы сӕ хӕдзары барӕвдыдтой, стӕй ӕй ахизын кодтой, йӕ фӕдыл ахъуызыдысты мӕ йӕ агӕрах кодтой. Уазӕг уыйас кадджын уыдис мӕ де знаг куыд уыдаид дӕ туджы, фӕлӕ дӕ хӕдзармӕ ӕрбахызтис. Уӕдӕ вналынгерӕн нӕ уыдис куыд мӕнӕ обычный уазӕг афтӕ, уайстой фӕсӕллыл кодтой, фӕминасӕн кодтой, сыгъдауӕн кодтой, ӕмӕ стӕй арвыстой. Атагъд кӕн дӕ хӕдзармӕ. Уазӕгы руаджы ирон адӕм сӕ кӕрӕдзи хсӕн дӕр тыдтой хӕлардзинад ӕмӕ ӕндӕр нациты хсӕн дӕр. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ уазӕгуарзондзинад ирон адӕмы туджы афтӕ ныббиноныг, ӕмӕ нӕм ӕддӕбӕстӕйы чи рцӕуы, уыдон дӕр фыццаг уый рахатынц ӕмӕ дисӕн фӕхӕссынц ирон адӕмы ахаст сӕ уазӕгмӕ. Нӕ радон алӕвӕрды та базонгӕ кӕндзыстӕм кусарт кӕныны ӕгъдауимӕ.